266 kuyimira nditu 56.8%. Ndipo Dr. Lazarus Magathe Chakwera achipani cha Malawi Congress Party MCP apeza mavoti okwana 1,742,180 kuyimira 32.8%. ndipo Adalitso Kabambe akubwera nditu pa number 3 ndipo mavoti awo ndi 213,891 kuyimira nditu 4.0%. ndipo pa number 4 pali Atupele Muluzi achipani cha United Democratic Front UDF iwowa apeza mavoti okwana 102,351 kuyimira nditu 1.9%. Pa number 1 pamene pali Professor Peter Mutharika ndi pa number 2 pamene pali Dr. Lazarus Magathe Chakwera achipani cha MCP pakusonyeza zokuti mavoti amene akuasiyanitsa ndi mavoti okwana 1,274,086. Top 4 ndi mmene nditu ikuonekera final dashboard unofficial results. Ndi mmene manambala akuonekera nsalampase Brian kungoona manambalawo kumati sha koma not too surprising ukakhala kuti umaonkhesa chifukwa amene umaonkhesa ukaona chigawo chakumwera kuzaonanso chigawo chakumpoto mmene anamenyera apita Mutharika sungadabwe kuti at national tally akuoneka kuti iwowa akusogola kwambiri ndi mavoti 3,16,266 ndi pamenepo tizikuoneka kuti mabaluniwo akuoneka kuti akhala a blue. Over to you Brian. Ngati mwango tipeza kumene an official tally. Yes. Titsindike pamene an official tally. An official. Dashboard yathu tamalizano ba. Yes. Ndipo tikoza kuitsekula. Yes. Ndiye tikatsekula mmenemo. Apita Mutharika ali pa number 1. Yes. Ndi 3,016,266. Ndi short. Lazarus Chakwera ali pa number 2 ndi 1,742,180. Adalitso Singano Kaba ya la Singano ndenda ndalimba kompa la Singano ni nesi malipo Adalitso Singano Kabambe ali pa number 3 ndi 213,891. Lea ananena kuti kusiyana pakati pa apita Mutharika ndi Lazarus Chakwera asiyana ndi mavoti okwana 1,274,086. These are unofficial results. If it don't get I want to get your thoughts this far and the mmene anayankhulira wayana sukuyenera kukhala woziwa za science ya rocket kazong'ambana mitu brain surgery kuti uone kuti kuphatikiza mmene ayendera mavoti akumwera uzaphatikiza kumpoto chifukwa chake muzaona anthu ambiri amaziwa kuti umayenera kuti uwine district imene uli strong amene kapena chigawo chimene uli strong ndi kuwina kumodzi. So mukaona kusiyana kwa Mutharika ndi Chakwera akusiyana ndi mavoti pafupifupi 1,275,000 amene ni mavoti ochuluka kwambiri. Mmene tikunena mobwereza tikudziwa kuti ndi Malawi Electoral Commission amene atipase nambala yotsimikizika pa mapeto pa zonse ataonkhesera zonse pano asala ndi ma council districts 12 kumene pena amanena kuti mwaisakale ife tamaliza yeah ife tamaliza no that's why yes 12 alimomu that's why tikunena kuti an official results titaonkhesera zonse ndimene ikutipasa ndithu pamene popo kuti anthu ndiye kuti an official yathuyo sikuonesanso rirani pamene popo ya ifa imayenera kuti munthu upeze 50% plus 1 kuti ukhale outright winner ndiye kuti an official ife ikuoneka pamene popo kuti Professor Peter Mutharika ali pa 56.8 ndiye kuti anthu amati chani pipe amenya pipe yet straight win amenya pipe ndeti munzaiziwa mkazi ndiye kuti ukangona ndiye kuti wamenya straight win game kuti winazo usafuna so ndi madamuze ni za pipe ine ngufandi tu ya pipe
mukadzamba kumapita malo ena enda achisangalalo ndio muzadziwa mankhala kunyumba muyembe muyenda malo achisangalalo ndio muzadziwa chifapa china yake chitebulo Tumeja chesi. ini ngunena zikubakuza straight pipe straight pipe ndimona ngati kuti Ready win kapena pipe ndi mawawiro osiyana ndio kuti siku wesi ya draw so imene yoyo ya wango win latu kamudzi kamudzi. So we are projecting kuti sikukhala rirani. Yeah, ababa tikatenga mafigures iwo we are projecting usukhala rirani. Kodi olata khala kuti even mwana yo ndo mamutu mkalasimo kuti kusonkhesa masamu audio. I think the difference is very big. Apopo kuti olevi taka kuti ndi marginal error kuma marginal error mpande kachitofika 1 million. I don't think kuti zona because we had credible correspondence. And what they were they undergone a very strenuous training kuti azipanga projects into zo terrace. Komanso even pempo timakaikira pena timapitanisa mditu matare sheets kuti jambula utumize kuti tuone bwino. So if we can confidently say kuti this is an official result, but we are confident in the results amene. Okay. Yeah, also this kuti kapena kuti mwina mwache indeza chituka mochedwa konse so iya kuti andevu zamwe aenda pena machedwetsa kapena wayana pena machedwetsa aya pali kunde adidule mutu ine ndamene machedwetsa because mafuna thoroughness. Okay. Ine ndamene machedwetsa. Okay. Because ine yes. Okay. Yeah, as an editor in chief, the men napangidwa task to run this exercise. Yeah. Ndenga ndimona kuti pena patches into sisi kwenda bwino zimene kuti zinthu zoziime osati ndevu zamwe kapena awayana chungai ine manizo kuti apa chinthu chichi chifa timu yo ndimayipanga coordinate ndi ndi motanzana ndi digital and online editor Mr. Mphongolo. Ife ndamene timapanga ndipo panali audit yonzo kuti atiye tione zinthu izi kwenda bwanji tione zinthu izi kwenda bwanji tione zinthu izi kwenda bwanji kuti at least malizathu athu akamatuluka asachite kusiyana nato ndameke ndengati panali ma delays ena suti kapena kuti kapena andevu zamwayi amajandalama kwina kwache ayi mongo nangasena fesiti maoneka pa ifeyo zile mbuyo kundameti machedwezi so kugwira pakhosi amene ndikugwira pakhosi mwamaliza chifande kwanza mayanena kuti ndikusiyeni mumalize muntu akamala kula kwakusiya uninterrupted because Brian by nature anthu ena fe timafuna thoroughness ife zomati because even in some mapangidwa push pressure from within or outside and outside koma we said no ababa we stand our ground tentipangeni zinthu zonse kuti tikamapita kugulu zinthu zikhauti zalongosoka. That's why nanena kunazo kuti mafuta amene ndapeza nawo kwambiri neyo amalawi tilibe patience and tikati tilibe patience then timambopanga speculate and timapanga speculate zinthu zaboza. The truth is kunazo kuti results amachedwa kutuluka because we wanted to be thorough. We wanted to be thorough. We wanted to be thorough. Because simango tamangisa zinthu we can put the country on fire. We can put the country on fire if we are not thorough.